Bulughul Maram adalah karya seorang ulama besar dari ulama kaum muslimin yang saya kira nama beliau sudah tidak asing lagi di tengah-tengah kaum muslimin. Nama beliau sering disebut dengan Al-Imam Ibnu Hajar. Nama lengkap beliau saya sebutkan, mungkin ada yang ingin menulis. Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Muhammad. Ya. Bin Ali bin Ahmad. Nama orang Arab itu sering sama dengan nama kakeknya. Kakeknya kadang sama dengan nama ayahnya sendiri. Jelas ya? Ahmad bin Ali. Nama beliau siapa? Ahmad. Ayah beliau Ali. Kakek beliau Muhammad. Ayah kakek beliau Muhammad juga. Ya. Ayah daripada ayah kakek beliau Ali. Ayah Ali ini Ahmad. Ya. Beliau dikenal dengan sebutan dengan Ibnu Hajar. Hajar ini salah satu dari kakek beliau yang jauh. Ya. Dan itu biasa dalam bahasa Arab. Orang Arab menyebutkan seseorang kepada kakeknya yang terkenal. Nah. Dan beliau dilaqab dengan Al-Allamah Syihabuddin, ya. Wa yuqalu Al-Asqalani. Beliau juga dinisbatkan kepada penamaan Al-Asqalan. Asqalan ini sebuah nama daerah, yang mana salah satu kakeknya itu berasal dari daerah ini. Beliau seorang ulama besar yang tinggal di Mesir, lahir di Mesir, besar di Mesir, tinggal di Mesir, dan meninggal pun di Mesir. Ini Al-Imam Ibnu Hajar. Ya. Tentang biografi beliau sangatlah ma'ruf di sisi kaum muslimin. Beliau lahir pada tahun 773 dan meninggal wafat pada tahun 852. Berarti berapa tahun umurnya? Mana nih FK kan dari jurusan matematika? Berapa? Lahir 773 Hijriah, wafat 852. Mana ini jurusan matematika? Berapa umurnya berarti? Bepeng menteng nah bilang. Berapa berarti umurnya? Lahir 773, wafat 852. Berarti berapa umurnya? 79. Beliau telah menghafal Al-Quran di saat beliau berumur 9 tahun. 9 tahun hafal Al-Quran. Bukan juz 30, tapi 30 juz. 30 juz beliau udah hafal. Umurnya 9 tahun. Demikian hebat ulama dahulu. Kalau kita beranjak yang lebih jauh, Imam Syafi'i. Jam berapa masuk mata pelajaran? Jam 2. Taib. Imam Syafi'i umur 7 tahun hafal 30 juz. Sekalian dengan tafsirnya. Umur 10 tahun beliau hafal Muwatta Imam Malik, kurang lebih 20 ribuan hadis Nabi dengan sanad-sanadnya dari guru beliau Imam Malik. Umur 11 tahun beliau sudah menjadi mufti tingkat internasional. Masya Allah. Umur 11 tahun. Anami lawanya umur 20 umur itu mata. Bedakan bab agama. Iu mata abu leh ita yang padumboh tira, padumboh tendok tira kubuh mak. Hai pubuh tira mata abu. Ya, umur 20 tahun jangankan dalam urusan agama, masak nasi aja enggak pandai sebagian anak, ya kan? Umur 20 tahun. Suruh masak nasi sama ibunya, dia tanya berapa sendok garam saya taruh, mak. Masak nasi kok masak? Ya, taruh garam. Belum lagi dalam urusan agama. Ibnu Hajar umur 9 tahun dah hafal Al-Quran 30 juz. Masya Allah. Anak sekarang banyak tapi hafal lagu jazz. Ya, lagu, Masya Allah. Ya, saya sampai kaget ada seorang masih muda hafal ribuan lagu. Masya Allah, ribuan lagu. Al-Quran nggak sampai ribuan, ya kan? Ya, cuma 30 juz. Setiap satu juznya cuma 10 halaman, 10 lembar kurang lebih. Berarti semuanya berapa lembar? 300 kurang lebih. Ya. Kalau setiap hari dia cuma menghafal 10 ayat atau 5 ayat lah, insya Allah 5 tahun semua udah hafiz Al-Quran. Nggak percaya? Coba aja. Subhanallah ya. Luar biasa. 5
Lihat Ibnu Hajar umur 9 tahun dah hafiz 30 juz. Masya Allah. Dan karya beliau disebutkan lebih dari 150 karya. Yang paling terkenalnya syarah Sahihul Bukhari yang disebut dengan Fathul Bari, Tahdhibut Tahdhib, Taqribut Tahdhib, Lisanul Mizan. Ini tentang biografi ulama hadis. Al-Isabah tentang biografi para sahabat Nabi. Ya, Nukhbatul Fikr dalam ilmu mustalah hadis dan karya-karya beliau yang lainnya. Nah, kita harus berpikir, kalau kita udah mati, amal jariah apa yang sudah kita buat? Jangan sampai kita mati yang kita miliki amal jariah dosa, bukan amal jariah pahala. Kan ngeri. Kita dalam kuburan, dosa nggak putus-putus, masih MLM ke kita. Yang perlu kita pikirkan, bagaimana kita mati dan kita berada dalam barzakh, pahala masih MLM buat kita. Ini harus kita pikirkan. Maka keadaan Al-Hafidz Ibnu Hajar di atas mudah-mudahan menjadi renungan bagi kita semua, ya.